Kisii TV amandegere y'umuguzi. Biamono omorigereri n'omotegereri bwa Kisii Television rero igo tore ase mwanyagetingerite chikanso ase tokogayana amang'ana agenderete ase ense yaito y'umuguzi. Eye Kisii TV amandegere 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 y'umuguzi. biamono omorigereri n'omotegereri bwa Kisii Television rero igo tore ase mwanyagetingerite chikanso ase tokogayana amang'ana agenderete ase ense yaito ya Gusii ase ogoita abanto bakorokwa babakire erietana na abarogi. Noo tore iga na oyo ominto togochia kogambera enkwana eye omorogi ning'o, omoriori ning'o, omonyamesira ning'o, omonyanabi ning'o, aende abanto baito ba Gusii barore chinchera torakonyane rika togoita abanto bosa bosa tomanye mbarabi. Rero omoisi bwa ebiranya oyio okorokwa Johnson Nyandika rero twamotomete gochia iga are Nairobi araminyoka na Gen Z atoretera oroboti korwa Nairobi. Etwetenerete rero noo tore na omogaka ominto iga nabo akoemanyia amarieta aye. Ominto omorigereri bwa ekeremo kimaiso eke kia Kisii Television nagokwaniri omogaso bono. Inche ase amarieta nkorokwa Nicholas eri neri Esabai omonyandwaro nachete akareta amang'ana aye amang'ana okomanya omotongi igoro na ense naro mbuya omogusii nabwate omotongi namanyete omotongi oye igoro na ense ng'a are korokwa twamomanyete buna enkoro. Bundusi iga onde oyo omong'are omokaya omomanyi, momanyi obarare, barare obogongo obarare, barare onyakundi bwa Oisera onyangore otabichi omanyanta omosweta bwa orimo bwa oibabe okiboma omogusii. Inche igo onde egechembene kia bogongo bono iga iga tore orogongo rwa bogitutu ya rugoro ekorokwa Kitutu Masaba. Bono iga tore ase akorokwa ng'a Manga Nyakobikondo naende abwo no akorokwa ng'a Manga Nyakeremere eremeire enseka etasimoru na marema emanga eye buna etoetanaine iga naegwa obokombe ng'a onye kore genye gokore tokonyara. Biamono oyo ominto Bundusi igo okorwa introduction yaani okwemanya mpaka ere ase dictionary eria ya Oxford.
aba nabo mwabogonko barigete dictionary yabo mwabogonko na inche igonkorokwa erieta riri ria abanyandwaro basabai igonkorokwa George Nyakundi gose Kirera mointo Charles Nyakundi na neria buna botambe neria nere baba musubati bondeli Onyandonge Isanda igarenge omomura bagotebana noyo Kibaya nomoburia bari bagwetogie na intu nendo Nyarogondo oburia endo Nyarogondo bakogenda naende bakuyauya abagambi bagusii na tata nomomura orenge Bonsongo Mosito Onsongo nomomura Michira noyo Moseti igarenge oyo Gatumba akaba oyo Liose akaba oyo Kimonge akaba oyo Ntindi nero Okione bainto bosweta Ngoge onde oraite Ngoge tagocha seita anyumache gose akuna megesaku ekine egesakwa aumamia aba nabachokorori banyaboke omokungu okabere omogusii ase tore iga bono amang'ana togochi kwerera na amang'ana ya omogusii ekero omogusii are gocha akora goetera amanani ebitunwa agotirimboka chinsana chinene naumerete ching'iti chimbe ching'iti ao gocha akaumera emete ekomobeta obimba orwara kabisa akaumera na emete ende ekobwania agacha akaansa kwegerera ekero arenge rinani nkwegerera arenge gocha ekero acha atora iga asasuria Munari ebinto na ebinge konye barorire enchera gocha iga ekagera goika begerere okwegerera ogotang'ani nkoria na chindwari nchiarenge ao mbaumeranete na abaamate baminto ase bare goeta ekero baumerana abaamate aba mbabwate obomanyi gochima ake botari buya obwo okorokwa oborogi abaamate aba abande mbare babwate amaiso amabe agokorigereria ebinto biasoanda biansa kokori buna chinsanaku ekero banyora abanto aba iga naende bakanyora abande bamanyete amarwaire na aba bakanyora emete bakonyora omote onga enyanya bateba omote oyo tiga ngo toranyotema kwanyora orwarire oborwaire bwa enkoro bakonyora amatunda aya nare ebundete bachi gokora iga ende bakanyora obomanyi bwa okorwaria gocha tokanyora abarwaria tokanyora abariori tokanyora abarori bari bagokorigereria iga bamanya nki gegochi koba gochi bosio mpaka tokanyora ekero tokonya gokina ekegori gocha tokagora oborogi mbwarenge bwa gusii lakini ekiagera ntwomeranete na chiamate chiaito gocha abande bakanyora bagorire enderi eywo nero eri togoteba na engine ya oborogi bagacha bagotoa oborwaire naende tokanyora abakoborwaria tokorwara twanyora omonto oria omanyete gochia otoragora ototebia yaya obotabi borwaire boria ine omoaka bundusi nyoko koro na omorogi orenge tarenge mori oyo nyomba yabo mbarenge mori oyo iga arwete konyamatuta ari sobo omosike chiochi morara na kebaso iga egento anchete otatiganchete amang'ana korwanirera abanto kerubo magokoro tarenge morogi na omonto orenge omuya mosubati omayaka korubo nyamatuta bagokororia nero oria oterire mogoterana kerubo michira iga arenge omobasi naende iga anchete omogaka oyo ore korokwa michira nabo are komogachera gento gete rigoti abwate are korwa iga abwo iga anchete amatera sana oywo magokororia lakini bonsi ngotorwari barenge abana nkorwariwa barenge abana nkonyora barenge
emechando ya amaino, emechando yenda, erimwe tokoraruka n'enyanja yabwatire omwana. Ine enyanja ninki? Nyanja n'oborwaire oria ekero omwana agochikoba ng'a bono ogwereire ngochikora mokiare abe omonto omonene, oborwaire bware komobwata, barigia emete, omwana otakuneriwa emete oe gwonywa, omwana obwena. Eyio na enyanja. Eyio na enyanja. Endobia omonwe. Endobia omonwe mpaka enyamorero oyio na oborwaire bwarenge bwa emete abang'ina bare korigia emete gwatakunerwa, chiarenge ng'a na amang'ana arenge ng'a naye borogi na amang'ana okorwari. Buya mono. Emete eyio nero mpaka goika bono. Emete eyio nero mpaka goika bono. Orarigereria ekero tokorigereria emete ya ekegusii nkobweni yarenge yabweni ebinto ebinge, nonye bono iga emete noro omwaka onde ang'oroki okobeka erino iga amaino iga, igo okoba amaino ayio akobwata mpaka kogocha gokwa naria amaino ayio agocha gotigara riroba, takogoka korwa monwe. Emete eyio teri gotoka ndonsi, mwanyageti heritage council nebwate abasemia buna abwo. Ine omonto orwarire, naki omonto are komanya ng'a obekeirwe ebibiriri? Omonto ekero are komanya ng'a Gose ebibiriri ninki totarateba naki kware komanya? ebibiriria obwo no oborogi bwa amaiso. Omonto ekero are komanya ng'a nabekeirwe ebinto ebi iga are bweyagia oigwenda bwansa kweyagia bwansa kogaragara, bateba ng'aki onyare baba iga, baminyoka barigia abang'ina mbarenge oo bamanyete korwaria, omonto oyio ong'urwa, ebinto ebi biakora ki? Biarwa oo. Ababweni mbarenge oo oborwaire obwo goikera bono. Buya mono. Omonto naroche bwamwabona are orutererwa ekero twarenge abake, akarigereriwa na amaiso aywo, akarera agachia koirwa nyagetari, bakamokania na yaya genda mobweni omwana oyo, amang'ana aya na amang'ana ya egenka. Agaenda akarusiwa nkarora chibando chikorwa iga aenda, amagena omokenyi gokorwa ororo aenda,